Айға менеп, түбәне ҡарап, һеҙҙе күрәһем килә. Бына ошолай атаһының йырын көйләй-көйләй Нәзилә апай сираттағы бәйләмен башлай. Хәҙер магазиндарҙа йәнең ни теләй, шул бар: шәлдәр, кофталар, күлдәктәр, бейәләй ҙә. Әммә ҡул эштәре менән ултырыу ниндәйҙер әйберҙең етешмәүенән түгел, ә күңел талабы тип иҫәпләй мин белгән ҡайһы бер ҡул оҫталары. Ана шундай алтын ҡуллыларҙың береһе ул Нәзилә Айытҡужина. Алтынсы класта әсәйем өйрәтте бәйләргә, тәүҙә нәски бәйләргә өйрәтте. Шунан һуң шәлдең эргәһен бәйләргә өйрәтте. Шунан һуң уртаһын бәйләй башланым. Шунан минеңә оҡшап китте лә, шунан кофталар бәйләй башланым. Элек пряжа булманы ул, булмаһа ла һарыҡ йөнөнән бәйләнем. Теге әсәйем бәрән һарыҡтығын әйтәбеҙ ҙә бит инде, иләйбеҙ ҙә шуны бәйләйбеҙ. Бәрән һарыҡтыҡы йомшаҡ була, теге оло һарыҡтыҡы сәнсә бит инде. Аны нәски бәйләнек. Беренсе итеп кофтаны Рәзинә тигән һылыуыма бәйләнем. Май сүлмәге тышынан билдәле тигәндәй, уның фатирын үҙ ҡулдары менән эшләгән зауыҡлы салфеткалар, ултырғыс, диван япмалары биҙәй. Нәзилә апайҙың белмәгән әйбере юҡ тип әйтерлек. Ул төрлө биҙәктәр менән нағышлап кофталар, күлдәктәр, башлыҡтар, шарфтар, ойоҡтар бәйләй. Һәр саҡ сағыу төҫтәрҙе ҡулланыуҙы хуп күрә. Йәйғыр тоҫтарынан торған ҡул эштәре күҙҙең яуын алырлыҡ. Мин шундай кеше бит, миңә ни идеальный булһын ти. 10 мәртәбә һүтәм, яңғыш, мына әле теге оло ҡайғы сәҙерәк хәтерҙән насарайып китте. Яңғышып китәм. Яңғыш тинәм, һүтәм дә барыбер кире эшләп ҡуям. Күберәк бәйләһәм дә, нисә рәт бәйләһәм дә барыбер һүтеп, шуны нитеп ҡуям, төҙәтеп ҡуям. Алай тәпләп бәйләргә яратмайым мин. Еренә еткереп эшләргә яратам мин эште. Энә менән бәйләргә әсәһе күрһәтһә, ырғаҡ тоторға үҙе өйрәнеп ала Нәзилә апай. Яңынан яңы биҙәктәрҙе, фасондарҙы журналдарҙан, интернеттан ала. Бәйләгән эштәремдең барыһы ла яҡын тиһә лә, араларында яратҡандары ла юҡ түгел. Мына ошо кофтаны мин мулина пряжаһынан бәйләнем. Яратып кейәм мына. Тоже Диана тигән, маленький Диана тигән журнал немецкий, шунан бәйләнем. Унда ниндәй биҙәктәр һалдығыҙ, Нәзилә апай? Былар япраҡ тип атала. Бынһы ни, тулҡын. Бынһы мынаулары япраҡ. Бына. Бәйләгән әйберҙәремдең кемгәлер шатлыҡ килтереүен күреү күңелгә йыуаныс ҡына. Бәйләм бәйләүҙең бер мәшәҡәте лә юҡ тип йылмая апай. Һуңғы ваҡытта ейәнсәрем һорауы буйынса уның ҡурсаҡтарын кейендерә башланым. Ейәнсәрләремә мына ҡурсаҡларын кейендерәм инде. Төрлө мына пальталар бәйләйем, мына аяҡларына тәпешкеләр, мына күлдәк, мына күлдәк, мына пальта, шапкаһы ла бар мының, мына ҡышҡы кейем инде. Ейәнсәрем үҙе һорай миңә нимә бәйләргә кәрәк икән. Әйҙә ти, ҡышҡы кейемдәр бәйләйек, шунан күлдәкләр, кофталар, юбка һорай, шәпкәләр һорай бит инде, төрлө нәмәләр һорай, нимә һорайлар, шуны бәйләгән булып аларҙы ҡәнәғәтләндерәм инде. Ысынлап та Нәзилә апайҙың оҫталығын күреп, бына ниндәй күркәмлек булдыра ла үҙе кеүек наҙ, йылылыҡ бөркөп торған ҡатын-ҡыҙ ҡулдары тип уйлап ҡуяһың. Уға ҡарап һоҡланмау мөмкин түгел. Яратҡан шөғөлө тормошона йәм, йәшәүгә дәрт өҫтәй. Мына миңә ни рәхәтлек бирә. Бәйләү, мына иләү, иләүе тоже мына йөн иләүе шул хәтлем ни бирә, күңел тыныслығы. Ул нитә, мына успокаивает итә тип әйтәһеңме урыҫса, тынысландыра беҙҙеңсә. Рәхәт. Яратам мин ул, яратам мин, мин шулай эшләргә.